Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Kita masih menerangkan tentang bab istinja lah. Istinja dengan hajar. Panjang benar sekali istinja bil hajar. Pertemuan sudah kita. Nah, karena kebetulan syaratnya banyak juga. Kemarin di pertemuan sebelumnya kita terangkan ada syarat min haitsu al-isti'mal. Cara pemakaiannya ya kalau. Dan ada juga ngarannya syarat dari segi lain. Dan ini yang bakalan diterangkan musannif, yaitulah syarat ijza'il hajar min haitsul kharij, daripada sesuatu nang keluar ini. Kalau nang semalam itu cara pemakaiannya. Kalau ini ketika orang tuh syarat nang keluarnya ini nang kayak Pak. Maka itu ada 7 syarat lah. Ada 7 syarat. Dan ini diisyarahkan oleh musannif sebahagian tidak disebutkan oleh musannif. Yang pertama, alla yajifan najisul kharij. Nang keluar itu najisnya jangan kering. Jelas saya lah, jangan sampai najisnya kering. Karena kalau najisnya kering, maka kita katakan batu itu kadakawa menghilangkan najis nang karing. Maka apa? Munnya karing dihilangkan pakai batu atau pakai tisu kadakawa. Beda kalau pakai banyu. Nang karing jadi basah, imbah basah hilangnya. Jelas saya lah, makanya syaratnya jangan sampai najisnya tersebut karing. Makanya ini ngarannya apa? Syarat sahnya kita memakai batu dari sisi sesuatu nang keluar. Nang keluar tadi harus jangan sampai karing. Terus lagi, yang kedua syaratnya yaitulah wala yantagil, jangan sampai berpindah. Jelas saya lah, jangan sampai berpindah. Apa maksudnya jangan sampai berpindah? Anil mahal alladhi asabahu 'indal khuruj wastagarra fih, daripada tempat yang terkena ketika keluar dan menetap di sana. Dalam artian kalau seandainya orang beristinja karena ghaid, mengeluarkan daripada air besar, akhirnya keluar. Ketika keluar tak kena sebahagian daripada anggota tubuh yang masih di dalam kawasan sofha ngarannya. Pipi burit nang tetangkup tuh nah. Ini sofah ngarannya. Jelas saya lah. Nah, itu. Jadi masih di dalam kawasan itu. Nanti amunnya lebih kada boleh lagi dah. Ini di dalam kawasan situ ya kalau tamandaknya di suatu tempat, maka jangan sampai berpindah ke tempat lain. Misalnya inya singgah di sebelah kanan. Karena kita berpindah posisi, misalnya berdiri kah, mau ubah posisi duduk kah, akhirnya tertangkup berpindah ke sebelah kiri. Maka kita ini intigal karena berpindah daripada tempat nang inya menetap di sana. Jelas saya lah. Sebahagian ulama menambahkan lagi alla yatagatta. Apa at-tagatta? Yaitulah infisal ibtidaan. Ketika keluar pagatnya sekalinya pindah ke tempat lain. Itu menyebabkan kada sah juga beristinja dengan batu atau dengan tisu atau pakai kayu dan lain sebagainya. Jelas saya lah inilah. Terus syarat yang ketiga, alla yatra alaihi akhar, jangan kena najis nang lain. Ujar buhan ulama, jangan kena najis nang lain selain najis nang sama, nang satu jenis, dan selain daripada keringatnya. Jelas saya lah. Jadi pas orang tuh istinja qada hajat, imbah itu apa? Inya BAB misalnya kalau sekalinya inya buang air kecil, banyunya tadi mengalir sampai kena apa ngarannya tempat nang inya BAB tadi nang keluar di sana. Ini ngarannya kena najis nang lain. Bahkan jerbuhan ulama, jangankan nang najis,
nang suci aja kada boleh tak kena. Apa misalnya? Karena habis inya kodo hajat tadi, BAB nih. Sekalinya ada kapurancitan banyu keran kah? Tes perancitannya itu karena daripada tempat nang inya buang air besar tadi, itu menyebabkan kada boleh juga beristinja lawan batu. Bahkan ujar ulama, walau ma al mutahhar bihi, walaupun air nang dia pakai untuk bersuci, nang apa maksudnya? Inya kebetulan buang air besar dan buang air kecil. Jelas saya lah. Buang air besar artinya aku hendak pakai batu aja membersihi. Buang air kecil pakai banyu. Sekalinya banyu kesan membersihi. Buang air kecilnya kena bagian nang buang air besar. Itu menyebabkan kada boleh juga inya besinjal batu, harus dibasuh pakai banyu tuh. Jelas saya lah inilah. Nang diistisnakan oleh para ulama dua masalah. Nang pertama, apabila satu jenis. Apa satu jenis? Inya BAB ya lah. Jadi keluar kena bidingnya nah, kena bidingnya. Imbah itu, mbak kada dapat orang BAB sekali keluar tuntung sudah kada ada. Kadang 2, 3, 4 sampai 5 kali keluar ya lah. Nah, keluar kena pulang ke daerah tadi, keluar kena pulang ke daerah tadi, nggak jadi masalah karena satu jenis. Karena kawa kita menghilangkan yang itu. Nah kayak itu juga misalnya ini bekame. Jadi kena apa? Sebahagian daripada kepalanya kah yang lah. Yang penting kada melebihi daripada batasan kepalanya, kada apa jar orang Banjar tuh kada melebihi tangkalnya tuh nah. Maka kada jadi masalah. Ini maaf belum pakai bahasa nang resminya karena amunnya kadang itu pun kada paham. Jadi mohon maaf benar ini bahasanya dimaklumi karena memang ini kajiannya pembahasan masalah ini. Dan ini berkaitan dengan sah kadanya bang. Kada kita ada kau sembahyang, misalnya kada ada banyu, kada ada apa, kebetulan pakai tisu aja. Maka kita katakan selama kada melebihi daripada itu, sekalinya inya bekameh ya lah. Sekalinya menyusul pulang kami yang lain mengenai bekas kami yang awal kada jadi masalah karena satu jenis itu satu nang diistisnakan, nang dikecualikan. Nang kedua yaitu adalah apabila nang mengenai itu sesuatu nang lain, yaitu adalah keringat inya arok karena kebungkarasan kebungkarasan sakit parut topaluh di kamar mandi. Enak atau malu-malu mahajan lain sebagainya. Maka kita katakan ini kan lain kotoran deh, lain jenisnya kelak. Tapi paluh ini orang nggak dapat terlepas darinya. Kan jadi masalah karena paluh itu. Ya saya kira inilah. Nah kata. Terus lagi wala yujawizu safhatahu wa hasyafatahu, seperti yang ulun sebutakan, jangan melebihi daripada safhah dan jangan melebihi daripada hasyafah. Jangan melewati daripada biding. Jadi ada apa aja orang tuh pipi burit lah kalau bahasa Banjar itu, ada nang betangkup tuh nah. Ini sofah ngarannya nang betangkup ini. Maka jangan melewati daripada itu. Amunnya karena di dalam situ aja kada jadi masalah, masih di dalam daerah tangkupannya tadi. Kalau lelakian itu deh jangan melewati daripada tangkalnya tadi. Tangkal kemaluannya itu. Menyanu kada. Amunnya lebih daripada itu maka harus memakai banyu. Jelas saya kelah itulah. Bebinian semalam belum terangkan sudah ya Allah. Inya mempunyai lubang kesan apa aja orang tuh melahirkan, ada lubang kesan bekami. Belain lubangnya, salurannya tadi. Maka apabila ketika inya bekami masuk ke saluran yang lain, ya adalah saluran beranak. Maka kita katakan kada boleh juga inya memakai tisu dan lain sebagainya. Harus memakai banyu. Jelas saya kelah ini. Ta'ayyan alaihal ma. Terus jadi jangan sampai kena nang lain, di antaranya adalah alla yusibahu maun. Jangan sampai kena banyu. Diolah sidin syarat nang lain pulang. Aywah, nang terakhir yang ketujuh kada disebutakan oleh musannif, yaitu adalah harus keluarnya tersebut dari orang nang wadih. Jelas saya kelah, dari orang nang jelas lelakian atau bebinian nang jelas. Tapi amunnya khunsa semalam belum terangkan bencong asli tadi. Bisi dua kemaluan, tapi kada tahu ini lelakian ke bebinian kah?
Jadi kita akan tahu ini apakah istinja, apakah menghilangkan najis biasa. Maka kita katakan tidak bisa baginya untuk beristinja dengan batu. Jelas saya lah inilah hakata. Jadi ada 7 syarat barusan ulun terangkan. Terus nang terakhir yaitu adalah syurutul ijza dari sudut pandang batunya seorang atau nang semakna dengan batu. Yaitu adalah kita katakan syarat nang pertama dan ini nang terakhir disebutkan oleh musannif. Nah, mati-mati mic-nya. Aiyah. Syarat yang pertama dan terakhir yang disebutkan musannif. Padahal ada lagi syaratnya. Biar kita sebutkan dulu yang musannif apa? Yaitu adalah antakunal ahjar tahirah. Antakunal ahjaru tahiratan. Batunya itu harus suci. Jelas saya lah. Kalau batunya najis, maka kita katakan kedesah. Najis dikanai najis pulang dengan nang lain. Hakata. Makanya kita katakan harus batunya tersebut daripada batu nang suci. Itu satu. Nang kedua, ayyakuna gali'an. Harus batunya tersebut gali'an. Apa? Muzilan lil ain, menghilangkan benda nang keluar tadi. Jelas saya lah. Beda kalau seandainya batu tersebut kada kau menghilangkan. Karena apa? Batunya saking licinnya. Makanya paring kada kau paring. Paring licin dulu lah. Pian sapuakan ya, palitakan ya, paring enggak. Itu ghaira galek. Kenapa? Malahnya berpindah ke tempat lain. Maka desah. Kalau kain artinya nang licin itu harir nang asli, kain sutra nang asli itu licin tuh. Sampai-sampai kalau kain sutra nang asli itu ujar buan ulama di antara nang memperbolehkan laki-laki memakai kain sutra yaitu adalah apabila bakajutan datang musuh perang. Karena ada kain lain kecuali kain sutra. Karena apa? Karena kain sutra itu bisa membantu dalam perang. Apa ngarannya? Parang tuh bisa kada tadas saking licinnya kain sutra itu. Ditimpas akan orang terus. Hah? Apa aja orang tuh mentol ke tempat yang lain. Nah, kata. Makanya orang mau nabi istinja pakai kain apa? Harir. Licinnya. Sama lawan inya istinja pakai paring tadi. Licinnya kalau apalagi nih, kayak ini nah, kayak tongkol nih, tongkol apa nih ngarannya nih, kamera nih, ini licin nih, kena kawa, harus kasat, munnya kasat kada bapak, kolek tadi, harus apa, kolek, kasat sehingga kawa menghilangi, makanya tisu kasat kada, oh kasat ya Allah, tangkat kada, oh tangkat, makanya bisa, terus apalagi kain makanya nah, kayak rinda nih, kasat, oh kasat, kawa mangkat, nah bisa. Bahkan semalam ulun terangkan daripada ibarah al-Imam Al-Qurdi. Apalagi kayu ulin. Oh, apalagi kayu ulin ya Allah. Kayu jati bang, gimana kayu jati? Ini sudah diampal surang ya licin ya. Tapi yang muni aslinya kasar ya lah kayu jati. Gak ada jadi masalah. Hakata setiap daripada yang qala. Aiyah. Jadi harus qala. Jadi gara-garanya bisa terkadang kata qala itu bukan karena licin aja. Tapi karena barangnya tersebut cepat rusak. Nang kayak apa contohnya? Nang kayak tanah. Tanah itu inya sebenarnya jakanya begumpal karas kau mangkat. Tapi kadang tanah itunya dipalitakan malah tanahnya menempel. Maka ini kada kolek karena Allah. Maka kada sah. Yang ketiga yaitu adalah ayyakuna jamidan. Harus jamid. Apa jamid? Yaitu adalah kering bendanya, bukan basah. Beda kalau seandainya bendanya basah karawa, harus bendanya kering. Nang terakhir ayyakuna ghairu muhtaram, harus bukan nang dimuliakan oleh syariat. Apa nang dimuliakan? Nang dimuliakan seperti Al-Qur'an, hadis. Itu dimuliakan. Apalagi tulang. Tulang itu dimuliakan karena itu makanan daripada jin. Naam. Apalagi kitab-kitab ilmu maupun ilmu syariat atau alat yang membantunya, kita katakan itu adalah sesuatu yang dimuliakan. Di antaranya lagi makanan adami. Nah, di antara daripada nang muhtaram yaitu adalah bagian anak Adam. Kalau bang modelnya melihat tangan kawan habis begawi pena kasar batu pangan, nyempang tangan artinya memalit. Ada kawa karena juzuk dan bagian daripada Adam itu muhtaram. Atau tangannya seorang artinya nah. Ini artinya dipalit tangan. Tak angkat langsung najisnya.
Maka kita katakan kada kawa karena juz'ul adami maupun muttasil atau munfasil itu muhtaram, maupun nang bersambung atau nang munfasil. Ada nang pagat tangan orang misalnya waliyadzubillah dipakainya kada kawa. Karena apa? Karena kita katakan itu muhtaram. Aiyah, bahkan ujar buhan ulama, hayawan selain daripada anak Adam pun muhtaram. Modelnya ada kambing kah di sini apa? Injemernya kambing semut nah, betis kambing kah apa? Awak kambing dipakai tidak boleh. Kecuali kalau seandainya sudah munfasil, sudah lepas. Sudah jadi apa? Jadi benang misalnya kan bulu wol dan lain sebagainya, ada jadi masalah lagi sudah. Hakata. Inilah syarat-syarat daripada istinja bil hajar. Jelaskanlah. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa anhum alaih. Waffiqna lil khair wa 'inna 'alaihi. Allahumma la taj'al hasanatina hasanati man abghadta waj'al sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta. Rabbana hab lana azwajana wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin.